מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים, דף ע"ד עמוד א'. הייבן אן א פרישן פרק דעם זיבטן פרק פון די מסכתא, פרק כיצד צולין. איז אין דעם פרק אם ירצה השם גייען מיר ארומרעדן דעם נושא פון קרבן פסח, ווי אזוי האט מען געבראטן דעם קרבן פסח, וואס האב איך יא געמעגט טון, וואס האב איך נישט געמעגט טון, אויף וואס האב איך געדארפט אכטונג געבן, דאס איז אלע זאכן וואס מען גייט לערנען אין דעם פרק. זאגט די הייליגע משנה, כיצד צולין את הפסח, ווי אזוי האט מען געבראטן דעם קרבן פסח? דאס הייסט אונז ווייסן די תורה זאגט אונז, צלי אש, ס'מוז זיין א געבראטן אויפן פייער, איז ווי אזוי האב איך דאס געטון? איך זאל האלטן מיין קרבן פשוט האלטן די פייער און אזוי זאל זיך עס בראטן? דאס איז דערווייל נישט קיין option. און וואס האט מען יא געטון? זאגט די משנה, מביאין שפוד של רימון, מען האט געברענגט א שפוד א שפיז, א שטעקן וואס איז געמאכט געווארן פון א רימון בוים, ותוחבו לתוך פיו, מ'האט עס אריינגעשטעקט אינעם מויל, עד בית נקיבתו, ביז ס'איז ארויסגעקומען פון אונטן. דאס הייסט, דאס איז געווען די שטעקן וואס מ'האט עס אריינגעלייגט מיט דעם אויפן פייער, און אזוי האט מען עס געגרילט, אזוי האט מען עס געבראטן אויפן פייער. יעצט די תורה זאגט אונז, ווי אזוי דארף איך עס מאכן? זאגט אונז די תורה, אל תאכלו ממנו נא בשל מבושל במים, זאלסט נישט גיין גיין קאכן דיין קרבן פסח, נאר וואס, כי אם צלי אש, ס'מוז עס מאכן אויפן פייער, ס'מוז זיין צלי אש, ראשו על כרעיו ועל קרבו. זע איך פון דא אז די קישקעס מיט די פיס וואס מ'האט זיי אפגעשניטן, זיי דארף איך אויך גיין בראטן. איז ווי האט מען זיי געלייגט? עס ברענגט די משנה א מחלוקת אויף דעם, זאגט די משנה אזוי, ונותן את כרעיו ואת בני מעיו לתוכו דברי רבי יוסי הגלילי, זאגט רבי יוסי הגלילי אז כרעיו מיט די קישקעס האט מען צוריק אריינגעלייגט אין די בהמה, אזוי האט מען שוין פריער געלערנט, מען האט דאך אויפגעעפנט די בהמה ארויסצונעמען אלע זאכן, איז יעצט נאכדעם וואס מען האט שוין אויסגערייניגט, מען האט ארויסגענומען די לונגען, די אלע זאכן וואס מען קען נישט עסן, זאכן געגאנגען אויפן מזבח, איז די רעשט וואס מען האט יא געהאלטן, דאס האט מען צוריק אריינגעלייגט אין די בהמה, און אזוי האט מען עס געבראטן אויפן פייער. רבי עקיבא אומר רבי עקיבא זאגט ניין, כמין בישול הוא זה, דעם וועג אז איך גיי עס אריין שטאפן פון אינעווייניג, דאס איז א וועג פון בישול, דאס איז נישט קיין וועג פון בראטן, בראטן מיינט אז עס ליגט ממש אויפן פייער, אז איך גיי עס אריין שטופן, פון די היץ וואס די בהמה נעמט עס ארום, דורך דעם וועט עס ווערן געקאכט, אבער די תורה זאגט אונז דאך, עס מוז זיין צלי. נאר וואס זאגט ער אלא תולין חוצה לה, וואס מ'האט געטון איז מ'האט געלייגט די בהמה אויפן שפיז ארויף, און פון פארנט האט מען צוגעלייגט די אלע קישקעס מיט די פיס כדי דאס זאל ליגן אין די פייער אליינס און ס'וועט ווערן געבראטן אויף אזוי. זאגט די משנה ווייטער אין צולין את הפסח לא על השפוד, מ'טאר נישט גיין בראטן דעם קרבן פסח על השפוד איז א מעטאל rod, דאס הייסט עס געהאט א מעטאל שפיז, אזוי טאר מען עס נישט טון, ולא על האסכלה, נישט אויף א בארביקיו. דעם וועג איז אויך א איסור, מען טאר עס נישט מאכן דעם וועג, נישט אויף א שטעקן, א מעטאל שטעקן, און נישט אויף א בארביקיו אזוי עס ארויפלייגן. אמר רב צדוק, זאגט רב צדוק, מעשה ברבן גמליאל, איך וועל דיר דערציילן א מעשה מיט רבן גמליאל, שאמר לטבי עבדו, וואס ער האט געזאגט צו טבי עבדו, טבי עבדו איז דאך געווען באקאנט, מען האט געלערנט אין ברכות, מען האט עס געלערנט אין סוכה, טבי עבדו. האט ער געזאגט פאר זיין קנעכט, צא וצלה נא לי את הפסח על האסכלה, גיי אונז מאכן דעם קרבן פסח על האסכלה אויפן בארביקיו, ער האט שוין געלעבט נאכן חורבן בית המקדש, ווי די ראשונים זאגן זעסטו פון דא, לכאורה אז ער האט אים געהייסן צו גיין מאכן קרבן פסח, קען זיין אז דא אפילו א מצוה צו גיין ברענגען א קרבן פסח אפילו נאכן חורבן. זאגט די הייליגע משנה. וניתנה של מתכת, פארוואס טאקע קען איך נישט נוצן א מתכת, א שטיקל מעטאל, דאס וועט האלטן מיין קרבן אינעם פייער, ס'איז אסאך געשמאקער, ס'איז אסאך לייכטער צו מאכן אזוי. ענטפערט די גמרא ניין, איידי דחם מקצתו חם כולו, מעטאל, אז ס'וועט ווערן הייס פון איין זייט, עט די גאנצע שטיקל ווערן הייס, וקא מטוי מחמת השפוד, יעצט די אינעווייניגסטע חלק פון די בהמה וועט נישט ווערן געבראטן דורכן פייער, ס'וועט נישט זיין צלי אש, נאר ס'וועט זיין מחמת די הייסע שפוד וואס ליגט דא אינעווייניג. ורחמנא אמר אבער די תורה זאגט אונז צלי אש, די תורה זאגט אונז אז ס'מוז זיין כי אם צלי אש, אז ס'מוז זיין צלי אש, קען איך נישט האבן א הייסע זאך וואס ליגט אינעווייניג וואס דאס זאל בראטן מיין קרבן. ולא צלי מחמת דבר אחר, די תורה זאגט צלי אש און ס'קען נישט זיין דורך א צווייטע זאך. פרעגט די גמרא ווייטער אויפן משנה, האט מען געזאגט אין די משנה, איך נעם א שפוד, וואס די שפוד איז געווען של רימון, פרעגט די גמרא okay, איך פארשטיי מעטאל קען איך נישט נעמען, okay, דאס קען איך דערהערן, פרעג איך דיך אבער, וניתנה של דקל, זאל איך מעגן נעמען פון א palm tree, וואס דווקא מוז עס זיין פון א רימון? ענטפערט די גמרא ניין, איידי דאית ליה שיוי, מפיק מיא והוי כמבושל, וויבאלד ס'דא grooves אינעווייניג, איז קען ארויסקומען עפעס א liquid וואס ליגט אינעווייניג אינעם האלץ, עט עס זיין מבושל, ס'עט נישט זיין ממש צלי אש, ס'עט נישט זיין געהעריג געבראטן, פארדעם קען איך נישט נוצן פון א palm tree. פרעגט די גמרא וניתנה של תאנה, ווייסט וואס לאמיך נוצן פון א תאנה. אויף דעם זאגט די גמרא ווייטער ניין ס'טויגט נישט, ווייל איידי דמחלחל, וויבאלד ס'איז hollow פון אינעווייניג, מפיק מיא והוה ליה כמבושל, די זעלבע זאך ס'וועט ארויסקומען אביסל ליקוויד, עט עס זיין מבושל און ס'וועט פעלן אין צלי אש. פרעגט די גמרא וניתני של אילן, של חרוב, ושל שקמה, אנדערע סארט ביימער, זאל איך עס פון זיי מעגן נוצן, וואס איז שלעכט מיט זיי? דעם זאגט די גמרא ניין, איידי דאית ביה קטירא, וויבאלד ס'דא נאטס אין דעם אז איך ס'גייט ארויף און אראפ, עט דער מענטש דאך אראפ נעמען פון דארטן, אויב אזוי מפיק מיא עט ארויס קומען וואסער, און וועגן דעם ווייטער האב איך די זעלבע פראבלעם אז ס'איז זיין מבושל און ס'עט נישט זיין צלי. פרעגט די גמרא איין מינוט, של רימון נמי אית ביה קטירא, א רימון בוים, די האלץ האט דאך אויך קטירא די נאטס אויף דעם, און וואס איז דאס עפעס בעסער ווי די אלע אנדערע ביימער? די אנדערע ביימער זאגסטו איך קען נישט נוצן ווייל איך האב די נאטס אויף דעם, און איך וועל עס אראפנעמען אונטער דעם ליגט דאך ליקוויד, קומט אויס אז ס'איז דא א שטיקל מבושל דא און ס'פעלט אין די צלי, וואס איז די רימון עפעס בעסער? ענטפערט די גמרא, שיעור קטירא, מען רעדט דא איינס וואס איז געווען זייער זייער פלאך, ס'איז געווען זייער smooth, די רימון בוים די האלץ איז זייער smooth, האב איך נישט דעם פראבלעם דארטן פון די נאטס, און וועגן דעם נישט קיין שום פראבלעם. ואיבעית אימא דו ווילסט זאל איך דיר געבן נאך א תירוץ, בנגבא בר שיתא מ'רעדט דא פון א בוים וואס איז ווייניגער ווי א יאר אלט, ס'הייסט ביז א יאר אלט, דלית ביה קטירא וואס האט נאכנישט קיין נאטס, וויבאלד ס'האט נישט קיין נאטס, אויב אזוי ווייטער איז א smooth זאך, ס'איז א שיינע גלאטע זאך, אויב אזוי האב איך נישט קיין פראבלעם אז זאל ארויסקומען עפעס א משקה דערפון, איז עס א ריכטיגע געבראטענע קרבן, און בין איך יוצא וואס די תורה זאגט מיר אז ס'מוז זיין צלי אש. פרעגט די גמרא איין מינוט, והא איכא בי פסקיה, ס'איז זייער פיין און וואויל די האלץ אליין פאר זיך איז זייער גוט, דאס הייסט נישט דא קיין נאטס, ס'איז נישט דא קיין grooves, ס'איז נישט hollow פון אינעווייניג, די רימון בוים איז פערפעקט. אבער איין מינוט, די חלק וואס איך שנייד, דארטן וואס איך געב עס א שנייד אדורך, דארטן קומט דאך יא ארויס עפעס א משקה פון דארטן. אויב אזוי והא איכא בי פסקיה, איז דאך דא יענע חלק וואס דארטן קען אויך עפעס ארויסקומען א משקה. זאגט די גמרא ניין, דמפיק ליה פסקיה לבר, וואס ער טוט איז, ער לייגט עס אריין אז די חלק וואס איז געווארן געשניטן שטעקט ארויס פון אויבן, קומט אויס נישט דא דא בכלל קיין ליקוויד וואס קומט ארויס, האב איך נישט קיין פראבלעם פון בישול, האב איך מיין קרבן פסח וואס איז ממש צלי אש געבראטן אויפן פייער. זאגט די גמרא, מתניתין דלא כרבי יהודה, אונזערע משנה לכאורה שטימט נישט ווי רבי יהודה, אונזערע משנה האט געזאגט ווי אזוי דארף איך עס מאכן, ס'מוז זיין מיט א שפיץ של רימון, לכאורה דאס שטימט נישט מיט רבי יהודה, פארוואס דתניא רבי יהודה אומר רבי יהודה האט געזאגט, כשם ש כשם ששפוד של עץ אינו נשרף, אזוי ווי דו זעסט דאך אז דו לייגסט אריין דעם האלץ אינעווייניג אין די בהמה, אז דו וועסט עס שפעטער ארויסנעמען וועסטו זען, די אינעווייניגסטע חלק וואס איז געווען אין די בהמה אליינס, די האלץ פארברענט זיך נישט דארטן. אויב אזוי זעסט דאך זאכן וואס ליגן אינווייניג אין די בהמה, די היץ קומט נישט אן צו דארטן. אויב אזוי זאגט ער כך שפוד של מתכות אינו מתיח. די האלץ, די אז איך וועל נוצן מתכות, מעטאל, דארטן אינווייניג וועט עס אויך נישט ווערן געהעריג הייס. איז מוז איך נישט גיין נוצן דווקא א האלץ וואס איז געמאכט פון רימון, נאר כ'קען אפילו נעמען א מעטאל שטעקן, דאס אריינלייגן, ווייל למעשה די אינעווייניגסטע חלק אזוי ווי זעסט ביי די האלץ איז נישט געווארן פארברענט, עט דאס אויך נישט ווערן הייס. ס'וועט נישט ווערן הייס, ווי אזוי וועט עס ווערן געבראטן די בהמה? אוודאי פונעם פייער, קומט דאך אויס דו האסט א געהעריגע צלי. אמרו לו האבן זיי געזאגט צו אים, ניין וואס עפעס, זה חם מקצתו, חם כולו, אז דו האסט מעטאל, אז דו הייסט עס אויף פון איין זייט, די היץ גייט אריין דורך די גאנצע זאך, און די גאנצע שטעקן עט ווערן עט ווערן הייס. איז וואס זאגסטו מיר דא, האלץ פון אינעווייניג ווערט נישט הייס אויב אזוי די מעטאל אויכעט? ניין, מעטאל פארט דאך אריבער, די היץ גייט פון איין זייט אריבער ביז צום צווייטן זייט, ווייל די מינוט דו הייצט אן איין זייט, די היץ גייט אריבער און די גאנצע זאך וועט ווערן הייס. קומט אויס כ'האב א פראבלעם דא פון צלי. ס'איז נישט צלי דורכן פייער. מה שאין כן וזה חם מקצתו אינו חם כולו. ביי האלץ, די היץ גייט נישט פון איינס צום צווייטן, ס'קען זיין פון אינעווייניג איז טאקע די האלץ אינגאנצן, ס'וועט נישט ווערן אויפגעהיצט פונעם פייער, ווייל די היץ פארט נישט אריבער. און וועגן דעם אז די בהמה וועט ווערן געקאכט פון אינעווייניג וועט עס זיין א געהעריגע צלי. זאגן חכמים איך ווייס נישט וואס דו ווילסט דא זאגן, אוודאי דיין הלכה שטימט נישט, וועגן דעם מוז די גמרא זאגן אז אונזערע משנה וואס די משנה זאגט אז איך קען נאר נוצן מביאין שפוד של רימון אבער איך קען נישט נוצן של מתכות שטימט נישט ווי רבי יהודה און ער קריגט זיך. איז געשטאנען די משנה ונותן את כרעיו, ער לייגט אריין די קישקעס האבן מיר געהאט א מחלוקת ווי מען לייגט עס, אדער לייגט מען עס אינעווייניג, דאס הייסט מען דעקט עס צו מיט די בהמה פון אינעווייניג, דאס הייסט מען שטופט עס אריין פון אינעווייניג, אדער ניין איך לייג עס אויפן קאפ, און דארט נישט אויפן קאפ לייג איך נאך צו שפעטער די ראשו מיט כרעיו מיט די אלע זאכן. זאגט די גמרא, תני רבי ישמעאל קריהו תיכטיך, רבי ישמעאל ווען ער האט גערעדט פון די קרבן פסח האט ער גערופן תיכטיך. ווייל ער האט געלערנט אזוי ווי רבי יוסי הגלילי, מען האט אריינגעשטאפט אלעס פון אינעווייניג, האט זיך עס אנגעהויבן צו קאכן אזוי פון די היץ פון די גאנצע זאך, האט עס געמאכט דעם נויז אזוי טיך טיך טיך, האט עס גערופן דעם קרבן פסח טיך טיך, אבער זעהסט אז ער האט געהאלטן אז מען האט אלעס געשטופט פון אינעווייניג. רב טרפון קרייה גדי מקולס, רב טרפון האט עס גערופן א גדי מיט א העלמעט, ווי רש"י זאגט כובע נחושת, מען האט געלייגט דעם נאכן קאפ איז געווען די אלע קישקעס, מען האט געלייגט די פיס מיט די קישקעס מיט דאס האט עס אויסגעזען כאילו עס האט א קרוין אויף זיך, עס האט א העלמעט אויף זיך, זעהסטו פון אים אז ער האט געהאלטן אזוי ווי רבי עקיבא, וועגן דעם האט ער עס גערופן גדי מקולס. זאגט די גמרא תנו רבנן איזה גדי מקולס דאסור לאכול בליל פסח בזמן הזה, אזוי האט מען שוין געלערנט פריער, מען האט געלערנט אויף דף נ"ג עמוד א', האט מען שוין געלערנט דארטן אז די מעשה אז מען האט אראפגעשיקט, די חכמים האבן געשיקט צו די פון רוים און זיי האבן געזאגט וואס עפעס, דו ברענגסט א קרבן פסח, עס זעט אויס ווי דו ביסט מקריב דא קדשים חוץ פון די בית המקדש, זעט מען פון דארטן אז גיין מקריב זיין א קרבן פסח און ס'נישט דא קיין בית המקדש און ס'זעט אויס אזוי ווי קדשים בחוץ, מעג איך נישט מאכן דעם קרבן פסח ממש ווי א קרבן פסח, מעג איך נישט נעמען די גאנצע בהמה און ממש מאכן אלע הלכות פון קרבן פסח. איז פרעגט די גמרא, איזה גדי מקולס דאסור לאכול בליל פסח בזמן הזה, וויאזוי מוז עס אויסזען, וואס מוז איך האבן געטון אז ס'זאל אויסזען ממש ווי א קרבן פסח, און דאס זאג איך בזמן הזה דאס מעג איך נישט טון. זאגט די גמרא כל שצלאו כולו כאחד, טאמער איך גיי בראטן די גאנצע זאך צוזאמען, דאס איז א פראבלעם. אבער נחתך ממנו אבר, אויב האב איך אפגעשניטן פון דעם א אבר, לאמיר זאגן א פיס האב איך אפגענומען, אדער נשלק ממנו אבר אדער איין אבר האב איך געקאכט, דעמאלטס אין זה גדי מקולס, דו האסט שוין געמאכט א שינוי, האסט עס געמאכט אביסל אנדערש, האסט אראפגענומען איין אבר, אין אזא פאל זאג איך דאס הייסט א שינוי, און דאס הייסט נישט כאילו דו האסט געמאכט א קרבן פסח. פרעגט די גמרא איין מינוט, השתא יש לומר נחתך ממנו אבר, יעצט האסטו מיר געזאגט נחתך אז איך נעם אראפ א גאנצע האנט, אדער איך נעם עפעס אראפ, זאגסט מיר אה דאס איז א שינוי און דאס איז גענוג. דאף על גב דקא מטוי ליה בהדיה, אפילו שפעטער בראט איך עס צוזאמען, אבער למעשה האב איך עס אראפגענומען, ס'איז נישט די נארמאלע וועג וואס איך האב געמאכט א קרבן פסח, אמרת לא, זאגסטו דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, דאס הייסט נישט קיין קרבן פסח. פרעג איך דיר נשלק מיבעיא? דארפסט מיר קומען זאגן אז איך גיי נאך ווייטער, און א חלק בראט איך נישט אויפן פייער, נאר איך לייג עס אריין אין טאפ און איך גיי עס אזוי קאכן, דארפסטו מיר זאגן דאס הייסט נישט קיין קרבן פסח? אמר רב ששת, זאגט רב ששת, ששלקו במחובר, ניין מען רעדט דא אז די איד האט געלאזט זיין קרבן פסח און עס האט אויסגעזען ווי א קרבן פסח, נאר איין פיס בשעת ער האט געבראטן האט ער אריינגעלייגט אין א טאפ און עס איז געווארן אזוי געקאכט, אבער באמת זעט עס אויס ווי דו האסט א גאנצע קרבן. נאר היות איין פיס ליגט אינעווייניג אין די טאפ און ס'קאכט זיך אזוי דאס איז נישט נארמאלע וועג, איז אפילו דו האסט אלעס געלאזט הייסט עס נישט אז ס'איז א קרבן פסח, וועגן דעם איז דאס נישט קיין איסור, וואלסטו נישט געהאט געקאכט דעם חלק נאר פשוט די גאנצע זאך לייגסטו אויפן פייער וואלט עס אויסגעזען ווי א קרבן פסח, און דאס איז אסור צו טון בזמן הזה.